Hello, my people. Una good morning. Una good afternoon. I greet you guys according to your time. Thank you all so much. May God bless you all in Jesus' name. Amen. Thank you for supporting me, my lovely people. Please, guys, if you have not subscribed, what are you waiting for? Please go and press the subscribe button, on the notification bell, because it's very important, so that whenever I upload a new video, YouTube go come inform you say I don upload new updates, okay? Because this YouTube, we dey always dey bring updates, wetin dey happen, wetin dey, you know, wetin we go dey learn from. Na we dey always dey bring come here, my darling people. So you don't want to be miss out. So we wan talk about the matter of ground o, okay? About the gun wey Pa Izobo go dey shoot for up and the swear wey go swear for innocent people. Okay, my people, if really say dem wan swear for people for this social media, who dey bring people down? Number one is Ivie Rubber. You go dey speak Benin, dey use am dey curse people. Number two is Monica. E go dey speak Benin, take dey lie for people. Number three is Mama Boy, because e go see through, e no go talk. Mama Boy, I be come too go like am before, but now e just come. You know say if you no dey chop shit before, you go follow goat wey dey chop shit, you come dey chop shit. So wetin Mama Boy come dey do for social media since then, e no come make sense again. E no just make sense. And she be dey among one woman wey me myself be dey respect, but now I come dey look am like shit. Because why? I hate woman wey dey lie well well, okay? I hate am. Because this life, if you dey lie, if you dey lie, people know you say you dey lie. You know, nothing wey you go talk, even the way you come dey talk true, people no come dey believe you again. Because why? You too dey lie. You go see true because say this one na your person, you go wan cover am, dey talk am bend. You go dey bend truth. How you wan take bend truth? You no fit bend truth. You learn how to stand with the truth no matter what. Say na your friend, you come outside, come stand with the truth. Because na only the truth shall set you free. You do guruguru take lie o, you do anything take lie o. One day for thief, one day for the owner. One day, dem must surely catch you say you dey lie. So when I listen to Mama Boy, wetin e dey talk, wetin e dey talk, I was so ashamed and disappointed. Wa i da me audio ne no hian hian me e video. Wa da me audio ne no me hian me video. Where Even wey if Mama Boy dey talk the lie, she no dey know how she come take dey talk again. Even her talk no dey straight again. O come dey wadore audio no hian hian with video, wadore video no hian hian with audio. Na that one na you take dey know who wan lie. Even she herself no compose. She no know wetin she wan talk again. Make una stop all this una evil group for social media. Mama Boy, you and your group people, make una stop am. We all na one, but make una stop to dey lie, to dey wan bring some certain people down, wan kill some certain people, wan side some certain people wey you know say wetin you dey do no right. Mama Boy, make una stop all this kind thing. E no good for una at all. This one na shame and disgrace. She no know wetin she wan do again. She no know wetin she wan talk. She was just confused on this video. She no know. If you no get anything to talk, you your rest. You your rest. No be by force to support lies. E report e obun gbenebe uwe ba ni. E report e bu gbenebe uwe ba. E reason na gu stop, na gu mwe ufo bejo ruda iri ga tuagbe ogi fian. Emi no sunu e ga ni fin. Wo si eni ma ne ma na gbon na ho ni ma ga ri ebo kode kode. Ruda ata ewe emi na uwa ma sen wata. My people, awerebo ye boy wege fada. Awerebo ye boy wege fada. Emi no ubungbe Ono ubungbe we no ya ono ti ebo, ebo oge, ebo ekweku, ebo okolete commission. A ti ebo ne, okay. David ni matter na the same thing no ye boy. Ye boy, please stand for the truth, eh. Uwe ido kin fe no de you wa me. Wa wi ti ebo no ti no, but ma ti ebo no na we take as oge bo. Ye wo, because ye te vani to oge gbe. Evi na uwa mase nuwa. Evi na uwa mase nuwata. O si ire live video ma ga ti ebe ka mi ya we. Wa ge gui ima e hon. Ruda iga to bo mi hon, a o me ma so me na ya we he. We, bu ke igu ta na ye boy. Why are you not lying? You know that what you are saying, you are not sure of it. Why are you not lying? This woman, she just come fall herself for social media. Ruda wa ni buni ane no oge wa ye tara we rude mi na ani e ga ano, ano oge ga ano. E report e, awe report e bu gbe ne ve ba. Ope na ke bu e ude. E ni hin. Wo ja me ti, wo ja me la dian wo gbe no we we. Emi eso ai ga sunu, e ma so ai we mi ni ne social media do mia mia we. E me na me ta. Me beg me so we live video. E ma ni we ni la dian we live video we this person, I've already forgive this person. Owe ma dan yo to. Owe ma dan you don die. Na your papa die. Because that one just dey, you just dey lie. Afternoon lie. You must still lie. Baba ola ju egbe. Era mi ju asun hu dene we. This video is not called for my people. You don't know how you want to lie. You don't know wetin you want talk again. She just confused. So, as we dey talk, dey come before this evil, evil person dey challenge me. Listen very well. Wait, listen, guys. My sister call, but we are here now, but the other side. Areji calling na here. Matter ni report, my since on our way, Baba. Go matter my tie. On our way, yeah, yeah, man, so, do it, ma. Me, they know then, yeah, Baba Kina chair is open. Owe matter, Ogbeni dey report, you know, another one we should know Abuja. Ona wa die, ona wa kan, ona we ni aso for Awegwa, no dey. Wa hon. Ona esu zobo for Awegwa, omi oba ri no. Ana we no dey. Obe ebe sunu wa Abuja. Awere bo. Ge eru dene na. No sun. My people, this woman, they annoy me. Awere bo. Awere fada. Awe ba e ipa izobo ke wa we na na ya no u. Ore we de gbe we sunu. Oke wu gwi arita na ni aye bo i wa hin egbi ne fo wo ka. Wa to gelele social media ya hian. E ba force ya de ba Monica group. We we evil group ni hin. Oge ya ta ba. Awe no we gwa to oge we alaja nu we do to oge no do afulegbe we. E ifulegbe we ye bo i. Oge nu ta. Keke na. Emmanuel. E awe mi na na ba. O se no na keke na dan mi e mi se. Why do, why ka bo dan mi o e wa kesu agun a. Ruda, e okpia ni opa, o e izobo pa ruwe e ba. So, ogi me, ni me o ni me, e point ni me o ni me ri e la dia ve na ruda. Ogwa ga gbudi agbegbe, amaje me gbudi egbe ni aje me gbe. So, kun abo se ni ma ne ma na gbe, na gele me forgiveness, forgiving heart. But whenever forgiving heart, we are we no ma, we are in your man. Like we, the thing when I tell for your body, forgive me. Whereas you not forgive the person when you sin against, or when sin against you, we ma forgive her money. We no salo ba do forgive we. Oh, money not do forgive we. Oh, salo wo do akpa mo. Iye boy, we me topic, ye men we ta na we gbe yo gbere because we ma mi no ata oge we do ta oge. Eh? Ye boy, ye i ga to oge with social media because e ma ya ke social media. Even we wa ta ma make sense ye boy. Stop fooling your old age. Well, ubi omomo, ubi omomo, madam. Madam, stop fooling yourself on social media. Ina me topic, ime mi ni ata, ina dia. Wa he voices obo, apart from ne AIT money. E wa hon. And eme no we ta, kweti no we ta. O ma no ma ge mo ba se. Ogun va ewe. And eri okin agele aje. Eri weje na ni aye boy. Eri weje na no ma ge mo ba se because oba tame abadi zobo we gwa we nege ila gwa because emi dan ya no wu. Because oga we di no we ya mu ebo gbe we dero ni. Because ezo ni emi no sunu oru isen ewe ni kan. Rude eko dan da ima we ni ya ta. Rude omalaki ya nike, rude party nike, ya eva nike ri go gi eni. Ona ya mu ebo gbe ya eha, oma ne ya mi no sunu. So, eni ya ru su emi, ni ya mu ebo gbe ba. But we na ni awe do la ni awe gbo e. Okay, e tu we hien do mu eme ne. Osalobun imanu kpoge vata. Emi no se ni ana banish e ye gwa ru we hien do change e na ni a. E tu we mu eba ni. Iye boy na wa confuse, confusion wa worry e. No. Audio. Azenemoela, Azenemoela, Azenemoela. Azenemoela. Ele otu ineme gola se gogo. Azenemoela pe gbodo e. Ose na tabangwe. O ma ke, o ke ke na nisi. Na ejo alo debede no de tuakon. Okati ebo, ogi obi e na wu. O igwere gbe tie ni a, oba na kan. This is people no can la dia live video about 4, 5 months ago, 4 months ago, where I have already forgiven you. Maybe we give me gbezo, this, that. Oni na be mo na post e ye wo e, because e wo e me na mi o. But today nko, emi gis were gbe sunu ni, ogbe na gi ye gbe. That person never forgive you. They will pretend that they forgive you, na lie. That is why wa say na gwine. Ona do kama we gbe nu mu ezo yo to my sister. You have to be careful. That is people who don't have heart to forgive people. They will pretend that they have already forgiven you. Na lie. My people, this woman is confused for this topic. You don't know wetin you want talk. You know say if you want lie, you come dey talk, talk up and down. You come dey. May I remove am, my people. Una know say na analyzing na dey do. So this woman no get topic. E no get wetin she want do. She want lie. She want join a evil group. E want join. They no know. As in the thing over them. Okay. So she no know wetin she want come do. She just come dey rumple, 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 rumple. My darling people. So you must not lie. You must not join anybody by force. Make dem talk say, "Aye, boy, you ta o, where we ya o." They dey send each other. At the end of the day, the truth is out there. Everybody know the truth already. So this life, not to bribe and corruption, not to insulting somebody wey be say they never judge the case. This one never talk in own side. This one never talk in own side. Okay. So this one a lesson to people wey feel say their money go fit cover their evil, their money go fit cover their shame and disgrace, and they'll come carry and give another person. This is just a warning and a lesson to you wey you dey do evil up and down. They think say, "Ah, I go bribe, I go do, no worry, I go take off am." Your shame and disgrace, you wan put am for another person body. So this one na lesson say no be all the time. If you first dey do am, you dey go away with am. No be all the time your money go take dey buy your shame and disgrace. At times, God go still expose you the way he expose Monica, Papa Waila, Ivie Roba, all of them as they take dey that group. Eh? Na so shame and disgrace go still dey enter their body. Na me dey talk, I say no to evil group. No to evil group, no to I want to be, no to na my friend, no to, because like Mama Boy na no get one thing wey talk of this thing. Na just mumu talk throughout, like olooge, confusionist. Na he just talk throughout. So my big people, thank you all so much. If you love this video, give it a thumbs up. Subscribe if you have not done that. Go and subscribe. Turn on your notification bell so that whenever I upload a new video, YouTube go come tell you say Esther don upload new video. Thank you all so much. God bless you.